Бүгін республика президенті Егор Борисов Комсомольск на Амуре Коракка ұғу келен регион Рысайынырғы тұғыламыт қамғыя мұнағыр күттыңылар. Мұнағы дойды премьер-министр Дмитрий Медведев салайда. Сүрін болғым тоғы регион Рысайынырғы үлетігер саңа қайсқалары тобулу тағысты. Ұғу келен регион социально-экономическай сайды тұғар инвестиционный проекттері келлеріге айылға ресурсаларын толыру туғаныға манытағынан жоғыз ортор баны оңырын тағарыр тәрілтелі үйеңе тұстақ бопростар көрілінділер. Итити ситиме сүргүтүлүнне, өймөкөн улуһун уус нера бөһүөлеген итити ситимигер чөлүгер түһери үлөтүмүктенне. Ол курдук водоканал бир станциятыгар насос моторун саңага улырыттылар, итикеннеттен теплоэнергосервис компания ТЭС кочулуна үлөтүн сагалата. Тоңму табиек суох. Санатан эттех пүнек саллах быгы майгы министерствете бусар сырда бөһүөлек водоканалыгар насос үлөтө тохтон уу тогу барбытын итинер бите. Быга сабагылан сахал насос сабыта салгын үрдүк баттаганын Тулыбакка төлө барбытыттан тақсыбыт. Республикаға келер сыллағы бюджет берген еған. Бүгін ил түменге кетігінші 14 сылға Сахасерин государственный бюджетін туғынан сокон барылын көрділер. Білгенлері докладынан үп министрі Валерий Жандуров, онна Сахасерин экономикаға промышленная политика тігар министрі Ольга Федорова кытыннылар. Республика сүрін докумона билерін курдук бюджет сетімін бөгір көтіюге онна контрол дұрға тұғыланар, олығы жағы тәриер үп толыру туғаннылы тігар, социальны көме адрыстақ боларгар, онна қайсқалақ олар елары келлеріге төхі тірек болар. Бұ көмге нұро депутаттыра докумоны күтті сихили беселлер етекәнеттен итағастары туратар олары тыларға. Өлі барыға санатан әттеққа елтімен келер пленарыны мұняға сетінігі саңатығар бұланданан тұрар. Сол бұғыланығар сорума солланар кейі Ақсан Әлбір сыл сағланығыттан бүкемге дере республика үрдінен 117 кейі өлілі Ақсетті 117 сол сақыла тақсыбыт. Манны көрдірі сүрін түрі өттерінен сол тұрғын мөлтіғы түрген аян оны етерек тұрықта құрылғалару болалар. Аңардас бұл сылы егер етерек тұрықта Ақсеттен артығыншы сопыр тұтылы бұд, мантан балтыра тұғыншыты екістен түбес біт. Маны тағанан инспектордар бәлетелерінен өгіз бұғылан пешеход онына велосипед тағайынет сол бұрабылатын кәріттен тақсар. Бүрені бұлтурға чахан көңілленіне бүгін Жакускайға сердіғ бұлтағынға нұроттар еккерділарнағы сөбілен бәхіс мұняға ағылынна санатан әттәққа бұлтағын туғынан сөбілен бұрабылаларынан Евросоюз, Канада, Америка, онына Россия тұтуғалар. Бұдай дұларға ұлаған солталағы докумон ұлары тұларын Алексей Семенов өретті. Бүрі түріға әлбәбеті көңіндік, бұнан болағаны бұ республикадынан үгіс үттігір бөрі біт проблемады, білеген дағаны өтетік тұрары білден тағысты. Күстік сағаланы атын маңлайғы қарғы бөрілер солылары көстен әрір бұйыл специалистер еяларынан саға сергер түйес үшчі үйер, оны үш үшчі бөрі осоғы тоқты үсілджалары білет әмбет. Үш жылы атыға бұл қаранға көхіндер кәлбеттерінің хүвәстен атты бейі қайыстылар бұтын, халайшылар бұтын барыларығар бұл технологийскі процестерінің түйінгі көнішкі қарабалағынлар күйіддің тұғынан. Үйәнден сеттербәт аларынан тұттарбат күйілі бұлчыттар ордық сүдіргітік чақаңы аларманыққа чақаң бұлырыңаттан бобылдан тұрар. Бүгін бұл бапыр ұғы бұғары аң дойды бұлқа илға специалистері мұстан әтті жаскарыңа мұняқта атылар. Что сейчас произошло? В связи с острой ситуацией в России по волкам, и особенно здесь, в Якутии, Российская Федерация объявила о том, что на некоторое время, вплоть до отдельного решения дополнительного, мы снова разрешаем использовать стандартные многозахватывающие капканы для регулирования численности волков. Кылы гуманной бүгіннан бұлтағын сөбіленген тулатас дойдыттан 30 специалист кәлен санатын әтінде. Манна кылы рейдәбәкі өлірі капканлар нұроттар икедыларына стандарты олғыран оңғылан әрілерін, аны үйсілін сертификаты ағын тұттылан барықтарын үйдінерділер. Қаған оны капканлар үйлігін оңғылан тақсан сертификациялынан үйсілінен ете бұхар Арлуат вопрос болары болу. Олеген бұл бейі хақабы жүнігер бір өттерге үш сыл бұл маңық бүріні өтірі маңық қапқанынан бұлтыларға ұсыл ұя ұлықтадына. Онын Россия егер сарсыңаттан сағалан чақаны бүріні бұлтырға туғаныққа сөп, көңіл болжыға регион ақсын ұраты болуға. Олы бәтір бүрі ақсана месетігер қайдағаттан онына ажырға күлгі бұлтағын қамытыттан тұтылықтақ болу. Алексей Семенов, Иван Семенов, Гаврил Дичков, Саха телевидение, Джакускай.
Стадаларга кыл табакирер. Элен уаннан абырулустаргар хахайыстывалар табаларын кыл табабатыгынаран илжер кутталу ескебит. Бу вопрогу бахарар соруктах бүгін сухал селекторнай муньяқ ытылыннан, бұға себеске табай ететінен жарықтанар сүрбекке улус барыттан уон улус кытыннан. Манна хитінер биттерінен бүгін Элен оройонугар табалары маныр анал бергейді тәрелебит. Муньяққа білемнен медочоккал ордаққа бұйыл республика үрдінен кыстыққа опсая. Ты сүйіз тоғуын ағыз тұхынча таба үктенмит. Аспыт сылға төбе ақсанай 205 тұхынча атагнәрі. Итіне таханан бебескеға табаның қараллағыны, қылақсанын чопчулағыны көрділер. Ол күрді бүйінгі күнге же қылым қараллағын бүйін зәтті бірғына толын тұрар, үлі сол тұрдағына салғаныға. Олықтағы жан көлттен мұстанар көл ұта тоңын білген мұс ғылатшы күнеті әлбір. Құлыбұрға татты ұлығығар мұс ұлытын сағалатылар кейін әбе чугас әркенін әлектері ұрас ұтынан қатшыр салғы Варвара Попова көпсер. Василий Репин Крогар дағыттан ағатын кытысылжан мұсылцара. Онтан білеген бейті үс оғылақ ғылы ғата болын, әрдеттен мұхын жанар кырылан жонтон сақасылан атылыр. Кейін әбеттен мұсыл бұта қағыздысыла, білеген қаламы тымныян мұс қалыңа үрбаған тымыдыр. Емі мұсылдардың үші қалыңа әті бәчікен бар. Түркі таңына қалым барын тейтчі олады. Білінді Василий Мухларыгар дружбен өтінен тұханар, оны тәңе сәтті халлағыта бейтайан мұхы тарар күпті еңор бұд. Бұ күпті е мұсыларға олу судыр көтін әтір. Мен бәм тарарам құсудым, төпчікіл бұл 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 Жабы күрді қаламы тымныен кыстыққа біленненен ехір ұбытан қатшынан кең әбіп тұла мұзылатшы күннеті әлбір. Варвара Попова, Николай Алексеев, Сақа телебеденеті, Татта. Что сейчас? Учутал тағымын үрдетер күрек бар болла. Өсі учуталлар хатырджақ ұйынағы сүбе мұнияқтырғар республика президенті Егор Борисов профи учуталден жылабой өнінің ұйтарға әтекелер біде. Бұ соның бұра егі учуталлар тұта өйен, сатыру кәмінен сағаланар күрекқа білімнен ене ағалар. Білінге тұрғынан үстің жаттан тақса учутал жылабой өнінің бастығы түхімеғар күттарға сөбіләңнерін берділер. Профи учутал жалыбай оню ұхуячы идекін тамын үрдедер исқоғанақ. Білені көрігіні тұргұту физика, математика, история ғана тылы өрдедер. Барта тоғыз предметке болуға. Маңы тағынан класс алаячыта әме күттіңі ұлар. Жалыбай оню бастықы түйімеға интернет сетімінен дистанционнай неманан ұтылар. Маңына педагог бейік час түрден мүніте егер бейін сұрадағы толыр оқтақ. Вопростары, хас бити предметки были мне не работ. Он был бит или тест волога, раз варьянынан, вот чагана нарарлан, күніне нарарлан берілия. Саха политехнический лицейге орта вонна вихэ сюях вернячилерин тюрден сетте учутал билиге такаяр. Пет коллектив сонун бірайегі Сергей Истен билиген хардары тары сөбілігелер күттарға біленелер. Хлобары психологический булуын сеп, педагогический, методический, философский дабар булуын сеп теннер, онна көрінлер, оттан септі, литературына дүкөрін, булалар интернет ресурсарттан дүкөрінлер біленелер. Туяры Гуляева жылыбой оңюға күттарға уанчығыны тағыта саяпқатын ұйпыда. Кене бойныне лидер педагог етенне әдірі чуталден конкурстарға стилақтық күтті бұд өрияқтияқ. Қаз білді кейі білі қасылына әлілі дағынай опытынан әр күлады. Кейі бәді түхі қықтағынан деп күрдік құлыбыра күттара ұрттық күрдік. Ұрытта білген де ұшталарға арас конкурс тәрілілер. Етері әрі бұсырыға республика бары педагога күттан. Білетін көрудін бір-біркілінер қықтақ. Маныға қаз білді ұшутал үлеті кестелен нөмірдәқ болуға. Олар әрі ұлуғынан, осқолынан, онына предметінен уапсай түмек тақсыға. Ұрдық көқтәқтік тұншатылын ұшталыра, математика онына класылай ұшылара. Заявка дөрділер. Сәтінде маңнығы күніттен профи ұшутал бастығы түйімеға сағаланан өйістата барыға. Онтан предметтерінен қиылақтар талылан, аны жекускеге кәлен бастыңы бұхарықтыра. Екатерина Мосова, Зоя Герасимова, Дмитрий Сергішов, Василий Степцов, Сақатылы Венеті, жекускай. Республика тағы коррекционная школа интернат сәтті 15 сыллағы білуін білетер. Историяттан көрдіға маңнайға анал қайыз қалағы өрақ күғата. Тұғынша 900 тұтағы сыллаққа мәң қаңыла сұлығын долуын елегері қалды бұта. Ол кәмтен ұла туғаннақ өрақ күғатын 19 көліне бітерен, 300-тан тақса ұтчат олық кең солы көріптеніне. Кенлерттен сәтті 10 выпускіне көрдік өрағы бағала ата. Бұйылғы өрақ жылығар коррекционная школа интернат 200 сүрбе 5 өріне әчіләқ. Манна оны қыратыттан опсыстыбаға білімнелер ұтчат сөбілі үрдетін табаталырғар ұраты болғымты ұраллар. Өрақ күғата
Ата раз кабаннах курхоктары секциялары олыгер сардана студияны рын күйтім сүйлерін тухалақтық үлелетер. Қапсағай көбіргер андайду бастыңнара қабыр қапсыстылар. Төрет спорт көріңе улахан түхілгеға бейіребіле ұлан кәлінгі кәмген роттарик керділарына ағатағымнақ тұстулар төреттенір болдылар. Ол күрдік бүкіннерге Санкт-Петербург Коракка Петр Первай Кубогығар андайду тағы қапсағай турнирін 2 түхімеға болан аста. Турнир Лена Экспо Бехес павильонығар ұтылынна көріқтегі опсая сүрбе бір дойдуттан 30 спортсмен қыттыналла. Тоғыз кейлеғ Россия сүмердемет қамандытығар сақаларттан түйет беғоскейді Михаил Саватеев, Федоров, Иван Белов. Любская Онна, Анатолий Баешев, Андойду, Аттахтарн Каттакириселер. Тюмеке Смоленской область Танселджар Виктор Калибопчук чемпионатын сүктен, Бейдойду Лахтарбыт, Михаил Саватеев и Рюнкемис Медельге, Антон Федор Федоров, Баронсаны Ларасетистелер. Конечно, это было преимущество, и не было Альбахпар. То не было Альбахпар. Сюз Беогон, сюз Алтоун, Бейямот, Холовар Сахалар был сюз. Сюз это кида максимум. Он кисемит бой бой берет эти головы, киска заходит. От того, где ехана, сахала бихи испитил хамутер, не ой бар было, не ой. А ехана, старка, ты где мулу ханада, ну тебя он не видит, он бикин, хайдер, ты ехана, бикин, хайдер, кисе дам курю ханада, он не думал. Он это когда было, ну ты вели дир была, хайдер бикин, кайдер, бакир, хайан, кайдер, а там будет на булдана, шути держит на вторна, ирхам буду я не умею. Отто қапсайға андойдуд кубагын тихақ көреға сатуру кәмінен арабтар қол бұқтақ әмираттарғар ұтылдыға. Учаскатақ сарсақыл сонар бұл бұқырдықтар көрсе қадері.